Yeah, some Conway Game of Life. Midagi erilist. Kalkulaator vaatasime, Tiny Basic. Jällegi mingisugune programmeerimisvõimalus. Table. Väga loominguline nimi. Okei, ma pean mingi situatsiooni välja mõtlema. 5+3. Jep, selle toetab vanemaid. Kui me paneme siia näiteks 24. Me teeme võrdub A1 pluss A2. Jee, see töötab. Notes. There we go. Juhul kui ma unustan. FTP client, teete nalja või? See on actually toimib või? Näeb. Jälle üks failihaldur, mitu failihaldurit saab olla mingis operatsioonisüsteemis, kas ühest ei piisa? CNC editor. Oota, see ei ole kalk, see on kalk pluss. No way. 16 pluss 80. Ma ei saa aru, miks ta nii pluss on, aga... Aga see on sama programm, lihtsalt sa saate trükkida klaviatuuriga. Nii et te saate inglise keelest vene keelde tõlkida. Sama ainult saab, süsteem on tehtud Venemaal. Läks ka mitte huvitav hash view. Kui me läheme, siis me tahame genereerida kontrollsummasid. Ja me saame kontrollida, et see fail on see, mida me arvame, et ta on. Mis on suht hea. RD save, mis on RAM disk save, eks ole. Seda mõtlesid. FP2 read. Ja te näete seal all paremas nurgas kogu aeg protsessori kasutust. WebView ja NetSurf. Läheme mingile veebisaidile. Wait a second. Meil on internetiühendus. Kuidas me muidu siis saaksime näha enda veebilehes JavaScripti? Ma mõtlen, mis väga ei nõua JavaScripti, nagu näiteks, ma ei tea. Webpage not available. Nüüd ta ei ole saadaval. Nagu mida? Ta nagu vahepeal töötab või vahepeal ei tööta. Mis juhtub, kui me läheme google.com'i. Ta nagu laeb. Huvitav kombel. Mõtleme üsna pikalt selle üle. Vau, see isegi töötab. No way. No way. Olen Google Operate. Kuhu ma üldse kirjutada saan? Ma ei näe midagi, mis. Okei. Ütleme, et WebView ei ole väga hea browser, mis see on NetSurf. NetSurf on midagi head. Console application.
the bad URL ja muud midagi. Väga kasulik fucking browser. Järgmisena debug. Okei, siin nurgas on arendamistööriistad, nii et kui teil vahel läheb ja käsurida, nii et on väga aeglaselt kirjutama, et see töötaks. Okei. Tabulatsioon ei tööta, mis on suht tüütu. Ja nii, et me saame teha asja käsurja. Ma ei tahtnud eitiga, ma tahtsin Exit kirjutada. Excelit, mis on heksakoodi redaktor, nii et kui me avame mingi siis me saame näha PNG pealdest ja pilti ennast heksakoodina. Nii et kui teil on liiga palju aega, siis te saate terve selle faili siin kopeerida. diff, mis võrdleb faile. Nii et tuleb seda kasutada FASM, mis on flat assembler, okei. Kui tahate muuta assembleri koodi käivitatavaks koodiks, siis te saate seda teha. Siis põnev. See on see, mis meil vaatamata jäi. Nii et me saame muuta enda videorežiimi. Land on Fig. Meil on Realtek Semiconductor Corporation, Ethernet, Events, me saame erinevaid teemasid kasutada. Cyclops, jäi. Aga meil on ka näiteks Venuet.os, mille põhjal see actually forgiti. Nii et ja Kolibri oli fork Venuet.osist. Ja Windows 10 teema ei vandele, millal tuleb Windows 11 teema. Win 10. Apply. Täitsa jube teema. Ei tahaks seda kasutada. Vista Basic. Aga Windows XP teema oli suht mõõdetavaldav minu jaoks. Kui see näeb välja nagu Windows XP, nagu täitsa uskumatu. Ekraani säästja. Spiral. Suht normaalne ekraani säästja. Ja see jooksis veidi kiiremini, kui ma teda varem testisin. Web, mingi võrk või? Yeah. Crown Sgrr. Nagu mingi 3D asi. Suht huvitav. Meil on ka erinevad taustapildid. Dawn, mis on lihtsalt D-Ink. Okei, siin on siis see taustapilt. Free Yourself. Suht normaalne taustapilt, nagu te näete. In the Wind. Suht abstraktne värk. Kolibri.os 10, mis on taustapilt, mis eksisteerib. Sand. Suur osades on lihtsalt mingid freaking ülemineku efektid nagu mida asja. Brick House Islands.
suht okei taustapilt. Dashed squares. Intruudud lihtsalt. Grass. Home. Mis on väike taustapilt. Rug. Small dots. Suht small dots tõesti. Võtame näiteks Brick House Silence taustapildiks, miks mitte. Mis on Dogpack? Okei, dokumentatsioonid erinevatele asjadele, I guess. K-Pack, mis on pack on need, kui sa tahad binraare nagu väiksemaks teha, siis see võimaldab seda teha. General debug and message board. Nagu mingi logimiseks asi võib olla. Debug, kui sa tahad programme siluda ja näha protsessorid, registreid ja värki. Ja edasi tulevad mängud, nii et pipes. Teeme näiteks easy. Ja meie eesmärk on seada torud nii, et me jõuaksime lõppu. Boom, great, let's keep going. Pigem mitte. Sonics, mis okei, start game. Nii et see game finished. Aga viisakas viis öelda game over. High score. Näeb seda foldarit, mis on mängus teha. Nuputate välja, mis värvi võiks järgmisena valida. Ja teie eesmärk on saada kogu see asi ühte värvi. Terve see asi. Ühte värvi. Mis on keerulisem, kui te arvata. Kõige rohkem selliseid. Palju meil on klikki jäänud, 5 klikki veel. Proovime. Vaatame, mis juhtub. Okei, sinised saavad otsa. Nii, edasi meil on mõni klikk veel. Punased kindlasti. Mis kaotame. Selline kurb tunne. Jep, kaotasime, meil jäi 2 puudu. Sudoku, mis on Sudoku. Komoku, mis iganes. See on nagu mingi edasiarenenud versioon Tripstraps-trullist või? I guess. See on nagu 5 in a row, aga sa teed nagu Tripstraps-trulli moodi. See mäng. See on game over, sest
checkers, nii et kui tahate kabetada, siis saad seda teha. Boom. Blue moves. Okei. Jäi. Ma saan niimoodi liikuda. Head moves. Joo, ma olen kunn. Guess what? Mina sinine muutus kunniks. Kliiks. See on nagu... Okei. See on 3 tükki olema ja sa klikid neid. Jäi. Snake. Kuidas ma ei saan mitte mängida Snake'i. Snake, väga primitiivne mäng, nagu näete. Ma söön toitu ja ma kasvan suuremaks. Järgmisena Tetris. Ja see mäng. See mäng, mida on võimatu nagu... What? Kuidas? Okei, ma saan aru, kuidas ühte liigutada õigesse kohta, aga... Mitu nagu kõiki niimoodi panna. Kuidas? Mäng on lahendatav, ma ei saa. Oi, ma sain punkti. Nice. Ma sain veel ühe punkti. Ma sain veel ühe punkti. Ära jama. Jou. Ma sain veel ühe punkti. Oh no. Konkurentsi suurim vihavaenlane on see algoritm, mis paneb palli algseisundisse paika. Järgmisena Sea War, mis on laevade vommitamine ja assume. Nii, ma saan paigutada nii kuidas ma tahan. Nii et parem klikk horisontaalne paigutus, vasak klikk vertikaalne paigutus. Nii, ja ma pean ära arvama, kus ta võiks olla. Right. Okei. Meil mõne. Jee, ma kaotasin, yes, ma kaotasin, yes, ma kaotasin, jee, ma kaotasin, jee. Mine, what? Kas Minesweeper taaskäivitas arvuti või? No way, taaskäivitaski arvuti, what? Proovime veel uuesti. Nope. Game Center. Meil on veel mängi, mida me vaadanud ei ole. Aga meil on Free Cell Solitaire, sest miks mitte. Panin ühe ässa maha ja juba hakkas igav. 2048 man.
No way. Vau. Uskumatu, nad reimplementeerisid täna mängu siin opsüsteemis. Kas Doom? No way. Of course siin on Doom. What I expect. Vaat see isegi töötab. Chess, nii et kui te tahate malet mängida, see on võimalik. Aga see, mis desktopi peal on alles sissejuhatus. Meil on vaja demod, nii et Fractal. Pluss, teeme mandelparati Fractal. Welcome. Eyes. See on lihtsalt X-Eyes. Tube. What? Kaks D demod. Yeah, right. Plasma. Move back. Train test. Web. Ja see oli see ekraanis hästi. Escape. 3D temast, see on huvitav. Ray tracing. Unsupported processor instruction. Cube. See on isegi suht sujuv. Waved area. Väga sujuv. Mingi 2 kaadrit sekundis. Labyrinth. Wow. Crown screensaver. Ja me vaatasime seda. See graphics, image viewer, icon edit, multimedia, toy piano. Wow. See on actually funktsionaalne. F-play video, toy piano, MIDI, MPX, audio. Development, key ASCII codes. Ma saan vajutada mingit lahvida näitab, mis ASCII kood on. Enter on 13, nagu ma peast tean. Escape peaks olema 27. Jep. 10 süsteemis of course. Hexakoodis on väärtused natuke erinevad. System. Online update. Ma arvan, kui hästi see töötab. Terve süsteem on hangunud. Midagi ei juhtu. Ma arvan, et see on hea koht, kus LibreOS-i ülevaade lõpetada. Ehk siis, kas mulle meeldis see opsüsteem? Nii ja naa, selles mõttes, et kas ma kasutaksin seda igapäeva opsüsteemina enda põhilistes arvutites? Ei, ilmselgelt mitte. Sellepärast, et esiteks siin ei ole eriti head driverite ja tarkvara tuge nagu eriti üldse. Teine asi, see ei tundu väga stabiilne olevat, vähemalt siin emulaatoris. Kuigi see võib olla ka emulaatori probleem. Aga teisest küljest see on väga muljetavaldav opsüsteem, sest see on kirjutatud assembleris. Nagu kõik see mingis assemblis kirjutada, see nõuab nagu pühendumust, et selliselt kuhugi üldse jõuda. Aitäh, et vaatasite. Lõpetan salvestamise ja loodan, et mu heli jäi peale.